Sodales, Latine loqui est res pessima, et inutile, et omnes qui Latine loquuntur, etiam homines pessimis sunt. Hoc non est verum. Quid igitur est? Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de mendaciis loqui velim. I'd like to talk today about lies. Hodie de mendaciis loqui velim. Latine sunt tria vocabula quae ad mendacia pertinent. Mendacium, mendax, et mentiri. Mendacium est falsum quod dicimus. Exempli gratia, lingua Latina mihi non placet. Hoc est mendacium, nam verum non est, neque verum dicere volo. Si mendacium dicimus, mentimur. Exempli gratia, lingua Latina mala lingua est. Mentior, mendacium dico. Tandem, si mentiri soleo, mendac sum. Mendaces homines sunt qui multa mendacia saepe dicunt. Est proverbium Latinum. Mendacem memorem esse oportet. A liar should be mindful. A liar should be remembering. A liar should have a good memory. Mendacem memorem esse oportet. Mendaces enim alios homines se mentiri, that they are lying, se mentiri scire nolunt. They don't want to know. Scire nolunt. Vos tamen interrogo, an mentiri semper res malasit. Id est possumusne mendacium dicere, et aliquid boni, something good, something of good, aliquid boni fecisse, to have done, fecisse, esne melius, better, melius, semper vera dicere, sententiam meam vobis non dicam ego, nam scire volo quid vos putetis, scarribite nobis infra. Bene, iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de mendaciis loqui velim. Latine sunt tria vocabula quae ad mendacia pertinent. Mendacium, mendax et mentiri. Mendacium est falsum quod dicimus. Exempli gratia, lingua Latina mihi non placet. Hoc est mendacium, nam verum non est, neque verum dicere volo. Si mendacium dicimus, mentimur. Exempli gratia, lingua Latina mala lingua est. Mentior, mendacium dico. Tandem, si mentiri soleo, mendac sum. Mendaces homines sunt qui multa mendacia saepe dicunt. Est proverbium Latinum, mendacem memorem esse oportet. Mendaces enim alios homines se mentiri scire nolunt. Vos tamen interrogo, an mentiri semper res malasit. Id est possumusne mendacium dicere, et aliquid boni fecisse? Esne melius semper vera dicere? Sententia meam vobis non dicam ego, nam scire volo, quid vos putetis, scarribite nobis infra. Bene, satis est, haec hodie habui quae dicerem, quid vos mentiri, res mala semper, res bona interdum, nobis scribere potestis infra inter commentarios, vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, scribite nobis. Et gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis. Maximas gratias agere volo ego, patronis nostris apud Patreon. Sine patronis nostris, hoc agere non possemus. Si vultis fieri patroni nostri ite ad ligamen, quod infra positum est, et sodales, non multum constat, it doesn't cost a lot, non multum constat, sed multum nobis significat. Bene,
Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit, spectate et hoc episodium nam multum placebit. Curate ut in proximum valeates et mementote sodales. Rem tenete, verba sequentur.